Kunokuthi kube ngcono kuyashuba sengathi hlanzi ishelwe amanzi ayekuthi ngiyacomplaina dog ukuthi izinto vele shintshe sube uzwe kube ngathi kuyuma ingqondo ukuthi ngiyakwazi noma angikwazi vele anginandaba ngoba mina ngiyazi ukuthi nawe uyazi ukuthi lana emhlabeni akukhona ikakho kwakho Ngiloko ngiyacabanga namathambo enqanda engathi akulaleki ngiloko ngiphenduka ngiphenduka ngapha ngicabanga izinto bezikhuluma amanga wodwa amanga hlaza lapha ngifuna ukuba-confronta ngayo ngoba ngifuna ukukhuluma ngayo ngoba vele kumele kuphilwe phila impilo entofontofo wazisholo pitch black alpha wathi kumele kuphilwe ntofontofo sebenzela impilo entofontofo impilo entofontofo